los sonidos de la B, de la B corta. Hola chicos, buen día. ¿Cómo andan? Acá estamos. Bueno, hoy vamos a ver, como les estaba mostrando recién, los sonidos de la B, de la B. Esta B, a diferencia de la B larga, chicos, ¿sí? A diferencia de la B larga, que se pronuncia B, así suave, B, esta se pronuncia más B, como mordiendo el labio inferior, ¿sí? No mucho, pero se pronuncia de otra manera. Los sonidos, al igual que la B larga, son similares, ¿sí? Si nosotros tenemos la B, ¿sí? Ahí, ¿sí? La B con la A, ¿qué va a decir? Va. Muy bien. La B con la E va a decir B. La B con la I va a decir B. La B con la O va a decir bo. Y la B con la U va a decir bu. ¿Sí? Va, ven cómo suena va, mordiéndose el labio, va. Ve, vi, bo, bu. ¿Sí? Y así vamos a ir descubriendo distintas palabritas que suenan con la B corta, ¿sí? Como son parecidas a las que suenan con B larga, muchas veces las aprendemos de ver, ¿sí? Por ejemplo, si yo les digo vaca, muy suave, suena como si tuviera la B larga, ¿sí? Si yo digo vaca, vaca, suena como si tuviera la B larga, ¿sí? Pero si yo les digo vaca, vaca, la vaca, ¿sí? Así ustedes se dan cuenta que pronuncian, ¿sí? Igualmente nosotros acá hablamos más suave, la B más suave. Pero como sabemos que después de tanto verla, ¿sí? Que vaca va con B corta, ahí lo vamos aprendiendo, ¿sí? Pero vamos de a poquito, ¿sí? Entonces, vaca, va, vaca, ¿sí? Va con B corta, ¿sí? Otra, por ejemplo, con B. A ver, ¿cuál puede ser? Ventana, ¿ven? Ventana. Ventana. Muy bien. Con vi. Viento. El viento, ¿ven? Viento. Con vo. Votar, votar, ¿sí? Votar de elegir, ¿sí? Porque hay otro votar. ¿Ustedes sabían? Hay otro votar. Hay un votar que es con B corta, que es el que les estoy mostrando, que es cuando uno elige, por ejemplo, elige un presidente, ¿sí? Elige un gobernante, ¿sí? Que son de las elecciones. Pero hay otro votar que significa echar afuera, ¿sí? Como sacar algo afuera, ¿sí? Lo botó, lo echó, lo tiró, ¿sí? Como sacar de un lado, ¿sí? Ese es votar. Otro votar, pero ese votar va con B larga. Y bu, con bu, ¿qué se les ocurre? Vuelco. ¿Vieron cuando se dicen hubo un vuelco? Bueno, vuelco. Va con B. ¿Sí? Entonces ahí tenemos distintas palabras con los sonidos de la B corta. Va, vaca, B, ventana, con vi, viento, con vo, votar, y con bu,
vuelco. ¿Sí? Bueno, chicos, esta es la primera parte. Yo ya en el siguiente videito les voy a mostrar lo que vamos a trabajar en la plataforma, ¿sí? Y aulas en comunión en primer grado, y después lo que vamos a hacer en el cuadernito, ¿sí?